สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และขอขอบคุณคุณมิลานที่กล่าวชมผมสำคัญที่สุดผมขอขอบคุณคุณมิลานในโอกาสนี้อีกครั้งที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังเงินให้กับสโมสรมาก่อนหน้านี้จนสโมสรมีรากฐานที่ดีขึ้นมาทุกวันนี้และวันนี้คุณมิลานก็ได้ส่งมอบสโมสรที่ดีและเป็นที่รักของคุณมิลานแก่ผมในวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านอยากทราบเกี่ยวกับตัวผมบ้างเล็กน้อยผมเกิดที่กรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียประเทศไทยเป็นประเทศที่ชาวต่างชาตินิยมเดินทางมาพักผ่อนซึ่งมีทั้งหาดทรายขาวที่สวยงามติดอันดับของโลกมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานวัฒนธรรมที่เก่าแก่และอาหารที่ทุกคนทั่วโลกกล่าวถึงผมมีพี่น้องด้วยกัน3 คนพี่ชายของผมคือคุณธีรพงษ์จันสิริน้องชายของผมคือดร.ดิษพลจันสิริคุณพ่อของผมนายไกรสอนจันสิริเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานกรรมการของบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ผลิตปลาทูน่าและอาหารทะเลแช่แข็งอันดับ1ของโลกพี่ชายของผมนายธีรพงษ์จันสิริเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทส่วนตัวผมเองนั้นทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจก่อสร้างในประเทศไทยการได้มีส่วนร่วมในสโมสรในครั้งนี้ผมได้ใช้เงินทุนส่วนตัวของผมเป็นจำนวนเงิน 37.5 ล้านปอนด์โดยสโมสรและสนามฮิลโบโรปราศจากหนี้สินทุกประการส่วนแผนการบริหารสโมสรนั้นผมมองการบริหารโดยประกอบด้วยแผนการระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวของสโมสรเพื่อความยั่งยืนและความมั่นคงของสโมสร Sheffield Wednesday เมื่อผมเดินทางมาที่เชฟฟิลด์และที่อื่นๆทั้งในอังกฤษและนอกอังกฤษผมรับรู้และรู้สึกได้ว่าแฟนคลับและคนอื่นๆได้พูดถึงสโมสรของเราในความเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ของสโมสรด้วยความภาคภูมิใจด้วยความรู้สึกนี้เองเป็นสิ่งที่ท้าทายผมและผลักดันให้ผมเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับแฟนคลับในการก้าวสู่ความสำเร็จของสโมสรและเริ่มต่อจากนี้ไปผมขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการผลักดันสโมสรไปกับผมในครั้งนี้เพื่อนำความฝันของพวกเรามาสู่ความเป็นจริงเพื่อก้าวสู่พรีเมียร์ลีกในวาระที่จะครบรอบ150 ปีของสโมสรที่จะถึงในปี 2017 นี้ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ I will be providing the English translation of Mr. Chansiri's speech. He says, "Thank you all for coming today. I would first like to thank Milan for his kind words and everything he has done to support this wonderful club financially and morally and help establish a foundation for success. I'm sure some of you would like to know a bit about me. I'm from Bangkok, Thailand in Southeast Asia. You may know my country for being a popular holiday destination with beautiful pristine beaches, ancient traditions, and world-famous cuisine. I have 2 brothers, an older brother, Thirapong Chansiri, and a younger brother, Dr. Dejphon Chansiri. My father, Grayson Chansiri, founded Thai Union Frozen Products Public Company Limited, or TUF, and serves as the chairman, while my brother, Thirapong, serves as the president of TUF. TUF is one of the world's largest producers of seafood in the world. I myself own businesses in real estate and construction, and I have purchased Sheffield Wednesday Football Club independently through my own funds for £37.5 million. I'm pleased to inform you that the club is now debt-free and released of all charges on Hillsborough Stadium. We are developing plans of action over the short, medium, and long terms to maximize the sporting potential of Sheffield Wednesday in a healthy and sustainable manner. Everywhere I go, in Sheffield and in England, I see the huge importance of this club, not just for Sheffield,
but within the whole football family. I intend to respect the wonderfully rich heritage the club and its supporters are rightly proud of. I am looking forward to the challenges ahead and believe that together we can achieve great success. For now, I will be cheering on our lads to make a strong finish to this season. I share a dream with everyone involved in Sheffield Wednesday that we can celebrate our 150th anniversary back in the Premier League. Thank you. Now at this time, we'd like to open up the floor to questions from the media. Okay. Can I first of all ask you, why Sheffield Wednesday, and what's your vision for the club? Why สโมสรฟุตบอล Sheffield Wednesday เป็นสโมสรเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 148 ปีแล้ว และมีแฟนคลับจำนวนมาก และค่อนข้างรักทีม Sheffield Wednesday จากรุ่นต่อรุ่น จึงทำให้เป็นทีมที่น่าสนใจและมีอนาคตที่ดีในอนาคต Sheffield Wednesday is a club with a rich history going back almost 150 years. It has a large, loyal following of passionate supporters who go back several generations and will cheer their team on through thick and thin, and that there's genuine love for this club and great potential. Do you believe you can get the club back into the Premier League? ผมคิดว่า เราและทีมงานจะพยายามอย่างดีที่สุดนะฮะเพื่อที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีก Yes, I believe that myself and our team will do our very best to get the team back up to the Premier League. Is there a time scale on that? Can you set yourself a time limit on when you can achieve that? เราพยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ขึ้นพรีเมียร์ลีกให้ได้ก่อนที่จะฉลองครบรอบ 150 ปี Seeing as Sheffield Wednesday will be celebrating their 150th anniversary in 2017, that would be the approximate goal for when we'd like to see the club back up. You talked about your son's love of football. Is that the inspiration behind your decision to buy the club? ที่ลูกชายเป็นคนที่รักบอลมากเป็นแรงบันดาลใจในการซื้อสโมสรครับ ลูกชายเนี่ยชอบฟุตบอลก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นแรงบันดาลใจในการซื้อทีมฟุตบอลเช่นเดียวกันครับ Yes, my son, he is a very passionate follower of football, and this is one of the big factors in making a decision. Milan, can I ask you why Dejphon stood out for you as the right man to take the club forward? Well, you heard that his family, very credible, high reputation of the people who stand behind what they say they will do. That's one thing. But after I met Mr. Dejphon, I was very, very convinced about his personality, getting involved and love of the club, enthusiastically oriented, wants to win the game. If anything, I'll take away from him. If he loses, he's not going to like it. But I'm not different, much different either, because you do care, you want to do it. He will not be happy unless he makes the progress. And we all know what that progress means. Progress means to take on this platform and build up, to go where our wonderful supporters deserve it. And I'll be honest with you, I met a lot of different people in this contest, and Mr. Dejphon Chansiri stands up above everyone else. What level of investment do you think you will need to get the club into the Premier League? ผมคิดว่าเราจะลงทุนในสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะทำให้ทีมเราสามารถขึ้นพรีเมียร์ลีกได้ We're looking at making all the necessary investments to put the club in a position to get back up to the Premier League. Mr. Chansiri, you inherit a coaching staff, including the head coach, Stuart Gray. Will you give your backing to Stuart to continue in his job? Will you continue with him as manager, as head coach?
สำหรับโค้ชที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับจะให้ความสนับสนุนต่อไปป่ะครับ สจ๊วตเกย์เป็นคนดี จากที่ผมได้พบสจ๊วตเกย์มาหลายเดือนผมคิดว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่ง มีความตั้งใจ มีความพยายาม แล้วก็สู้เพื่อทีมของ Sheffield Wednesday เป็นอย่างดี ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผมยังสนับสนุนเขา 100% ครับ Okay. I've met Stuart Gray. He's a good man. He's very knowledgeable about football and very competitive. I'm very happy with him, with what he's done, with what the club has thus far, and today I give him my full support. Mr. Mandaric, how emotional are you today, having taken this club over many years ago and to be here today? What is it like? Well, it was a special mission for me. It was mission turned into love with supporters. Of course, love for football always existed in me, especially English football. And today, I only feel, if you will, happy and relieved because of the person I'm handed club to. And I will be part of the club, as I said. I'm not running away. I'll be supporters. I'll give Mr. Chansiri any support he needs it. And I have to get over that, okay? I'm not saying I'm going to open a bottle of champagne. No, I'm not. But I had to do what I had to do. And I've done the right thing for the club, as I said, and for everyone else concerned. So it's the right decision. That's the most important to me. And after emotions are different. The emotions are a little different. Obviously, you've owned 3 clubs, Portsmouth, Leicester and Sheffield Wednesday. Would you consider buying another one, or is this the end of that adventure? Well, right now, I just finished my mission with 3 clubs after almost 16 years, and I need some rest. I need some break. I needed a break before I came to Sheffield Wednesday, but I couldn't resist not to jump in and roll up my sleeves. And I'm again very happy that I'm giving the club to the right hands, somebody, credible person, somebody that our supporters will be proud of. ผมคิดว่าการลงทุนสำหรับนักเตะใหม่ ก็คงต้องมีบ้างอยู่ที่ความจำเป็น อันนี้เราคงต้องปรึกษากับผู้จัดการว่าเขาคิดว่าอย่างไรนะครับ จากที่ผมเห็นแล้วได้ศึกษามาบ้างสำหรับหลายๆทีม การลงทุนเป็นจำนวนมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จในการขึ้นพรีเมียร์ลีกหรือการลงทุนเป็นจำนวนน้อยจะทำให้ไม่สามารถขึ้นได้ ผมเชื่อว่าการลงทุนมีผลในการที่จะช่วยให้ขึ้นพรีเมียร์ลีกแต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ทีมของเราทั้งหมดที่จะร่วมมือร่วมแรงกันอย่างไรครับ At the end of the season, we'll evaluate the players and also the market with consultation of the manager and the staff. I believe that there needs to be some investments into the club, but just throwing money at a club is not a guarantee of success. We need to do it in a smart, sustainable manner. Some clubs throw a lot of money in the transfer market and are not successful. Some are somewhat frugal, but are able to achieve success because they buy smart. So I believe that if we work together and are intelligent about our approach to the transfer market, that we can make the necessary improvements. And obviously you can lean on the advice and the help of Mr. Mandaric. Will Paul Aldridge still be involved at Sheffield Wednesday? Will there be anybody else coming to the football club to help you running the club day to day? ถามถึงว่าจะมีคนเข้ามาใหม่เปล่าแล้วก็ถึงคนที่อยู่ณตอนนี้อย่างเช่นพอล อัลดริดจ์ครับ คุณมิลานยังคงเป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วเรายังจำเป็นต้องมีคุณมิลานเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเรา ส่วนของคุณพอลณวันนี้เขาก็ยังเป็นรองประธานกรรมการ แล้วก็ยังเป็น CEO ของเรา ส่วนทีมงานที่จะมีเสริมเข้ามาช่วยจะมีทีมงานจากประเทศไทย
เข้ามาเป็นผู้ประสานงานให้กับผม เพื่อจะทำรายงานกลับไปให้ผมทราบตลอดเวลา เสมือนผมอยู่ที่นี่ครับ Milan will be somebody who remains a trusted advisor for myself that I can lean on, ask questions when needed. As for Paul, he's my CEO. He's helping me every day now, and as of now, we don't anticipate that will change. There will be some team members from Thailand who will come to help coordinate with myself when I'm not here, so that the business of running the club can be as efficient as if I was here every day. Milan, how long do you think you're going to stay in an advisory capacity for then? You mean in Sheffield? Yeah. Well, it's not really how long physically I will stay, but I'll be always available to Mr. Chansiri. There is a phone, even when he's in Thailand or here, we do talk, and we will continue to talk. You know, whenever he needs some support and help, when he needs it, I'll be more than available to him, because this is still my club. I'm a supporter of this club, so I will do everything I can on my side as being not chairman and owner to help Mr. Chansiri and the club to do well. Mr. Chansiri, how long have you been thinking about investing in a football club? การที่จะซื้อทีม Sheffield Wednesday เราได้คุยกันมาหลายเดือนแล้ว แล้วตลอดเวลาที่มีการพูดคุย มีการปรึกษากับคุณมิลานมาตลอดทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อเราได้มาเยือนที่ Sheffield Wednesday เมื่อผมเหยียบมาถึงที่นี่ครั้งแรก ผมรู้สึกว่านั่นใช่เลย ทีมนี้ต้องเป็นทีมที่ผมต้องซื้อมาครับ The discussions of the acquisition have been going on for many months, and the more that he learned about Sheffield Wednesday, the more he realized that this is a club that was of great interest to him. And when he first came to Sheffield Wednesday and was able to experience it in person, he knew right away that this was a club that he wanted to be involved in.